Kaham jotonono tini 16 tarik 9 Mac 2025 mothani BJP thani BJP ni motha phaidi khub kaham na tarok ekdam planning kaham na tarok ni norok hai sinai tai krikha hasa kawo norok ni gunuse sini Tripura noso nangi tong norok ni gunoi norok hai sadrom te mo pot manjorong ni gunoi nyai fatara hawo sikon mikon restaurant no samang khani manager khani rong ni nong ni dam si norok hai sikon mikon pot tong nai MLA MDC rong ni tamung nai huno nong ni gunoi sin Tripura kosogo nong ni gunoi norok hai tong nari nya tong ni gunoi buni fatara ha rok norok nu geta bahki man tong norok mu khang thai ne phonok lai norok norok mu khang ta phonok dik norok hai mi ne taro norok hai MLA rok norok hai pot manjor am ga phunige tong man chau bo tabung simi sin borok bujang mani theimani tanjang mani suljang mani norok MLA MDC EM CM tong narong ni sai ne bagai sini borok national party phangni bina national party phanangni norok ne gunai sini desh kojogo sini Tripura kojogo sini juborok basai jongo yang wasa ta tong thong lai di jubok ek khangke soklai tangjagan soklai nyai masa pot ganang do phani bagai kok se paroro masa soklai tangjagan soklai yoi saida mangkha bahai solino nor phatar hastergo thaikin nuklai ngada bunin desh bahai ke develop dang ono pradesh rogo telangana bahai ke man saida man maya ke sung hordei oron barobai kok salai dei sungno sungni saimi angka bahai ke man araba bina national party tonga jotono MDC MLA mantri jotono ek jaga rasolok andolon kotor khainai satta kaisane bisingo sune gani thangai mare yo sia angka sung hordei oroni barongno nor MLA rok Tripura to ngefan sugo phadra hase phainai buine plate chobai de plate mantri tipu MLA tipu sadram de pot manjak nor laisia da nor grenyo dofa nosto nangu chini borok dofa nosto nangu national party tongkhe chini borok ni bagai chini dofa ni bagai kok saimia sadram ta company kaisa se tabu laga nor tubi me ko norok Tripura wo nong ne gununyo chini borok kumwa thoikya nor gununyo chini borok yang phadra hamang ma phaibeyo bunyaro samung ma khaibeyo norok bohok phalisai tongaro জনসাধারণের পাবলিক নে ভোট না হইনাই পাবলিক জনসাধারণ ভোট হইনা নর MDC EM MLA মন্ত্রী সাধারণ তে লোকাল নি পদ সাধারণ তে অকনি পদ ডিস্ট্রিক্ট নি পদ কি ছলাপ করে নর কমর থাঙ্গানে কমর সগৈ থাংনাই নংনি গনৈনাই বইঙ্গা হানা হাবো ফানা ফাयो জাগানে সাগো জাগানো নরংনি গनै নর খাই নেতা MLA হামিয়ানে গনৈngो Father how kisa guru nyai phede father hani tomung bahai buni raju bahai ke mani tong phainya phibedi kisa nor hai MLA rok nor hai mantri rok national party bahai ken biribiti naka bina national party bahai biribiti naka desh norok narok damano sini Tripura no dongna tomung bai ano romunya hade kokdi hingka koknai jelo romunya hade pono jelo taringka tanai kaisa na demand khaifung di kaisa matro kaisa nang dabi khayo nong no national party khaipa no school manai nok manai agi jog phano bharat bosh ni niyam na bo a nok ni bagai nang dabi khanya nang ya a school ni bagai nang dabi khanya nang ya dabi khaifan phayo abo agi ako aimpiri tongkhorwa hanyo elan sang lai kha tamoman kha koyekta man kha manai paikha tabok ma elan song kha payu kha tabo tinta party tongo tinta Tripura tinta partner alliance tamu man ka sadi jod party ni MLA MDC ya mudri tongna rang sungorang ang public sadram public tamu man ka sadi alliance pangna rangai national party khai tamu man ka sadi rasa ruka andolon kodor khai ke tang ba Tripura wo sara bebong block khai kidei ta khuluk dei puni father haste baikman sunghor dei aroni baro rong no norok wajanya da bohok pungdrap sim sebla mantri MLA MDC EM dong norok wa dofan boy kok se bud nana parga para am te guru ko norok markano amai sarika masano